Thangnai 7 tarikh o chwng chini Koiramura o joining program khaimani. Prai chwng kebono tamo koriya, somo koriya. Joto Tipra Mothani yakarwi BJP no hamjagwi phaikha. Aboni tei dino hwnkhe no Uma Shankar bai Khatung Debbarma, MDC bai MLA, borok Koiramurani borok rokno dhomok somok rwui bazaro bazar soba kaisa khaijak. A bazar soba khaima jagao borok kaisa saka, chini o jaga lai thangnai Deputy CM Joyram Kendra Tiprasa bwlwngo kunu phano khaiya hwnwi. Ang media rokno sana muchungo, norok kisa chak di kaham khe. Jaga Khatung bai MDC Uma Shankar tamo khaijak kha, khaijakya khwna tongo. Bo sao chini Joyram bisingo je Tiprasa area o ek phuta phano Jishnu Debbarma Deputy CM tongphuru mungsa khaiya hwnwi nai. Koiramura hai jaga bo mungsa khaiya hwnwi sao. Bono ang kaisa sai mano. Bo aphuru saka swngo tamo hwnwi, Koiramura hai jaga o twi kaisa tongwi rwya, Deputy CM lama to rwya rwya hwnwi sao ta. Khe bono ang tabuk khwna rwna muchungo. Je Deputy CM Tiprasa bisingo, jonojatini bisingo jodi no khai tongya, khaiya hwnkha hwnkhe, no first Koiramura je jaga bo boktikra rwi thango, o jaga bo ang first sao no, jodi Jishnu Debbarma jodi no mungsa khaiya hwnkhe, ang BJP yakarwi rwnai. Tamo tamo khaikha nwng ang sai khwna rwno, nwng Khatung Debbarma, nwng Subudh Debbarma, nwng naiphaidi nini mokol kwrwi na. Koita rwkha Koiramura o twi nwngjaknai, ani thani kaisa kaisa report tongo, norok thangwi naidi, bo jaga bo jaga twi rwkha ang tabuk kai phunugwi rwano. Chini Koiramura hai jaga o Amtoli o total tabuk sak jora 25 bosoro kaisa se water supply tongo, ek jora CPM tei Congress tongma jaga o. Tabuk o BJP tei IPFT sorkar phaimani yagulo Koiramura tei Amtoli bisingo 20 ta mini deep tubewell rwjakha tabuk sak. Water supply rwjakha kotorma twi nwngjaknai tinta. Nwng thangwi naidi, samoni nogo, samoni nogo kaikha, Sir Jishnu samoni nogo kaikha, thangwi naidi ang bung kai sawana. Ek number, Milon Debbarmani nogo, Khatung MLA, nwng jodi no khwnaya hwnkhe khwnadi tabuk, ang nono sai khwnano, Milon Debbarmani nogo kaisa kaikha, Koiramura o, Dilip Debbarma, Apu Debbarma, Satya Debbarma, Rabi Shankar Debbarma, Raju Debbarma, Kishore Debbarma, Shyamal Debbarma, tei Buddha Lakshmi Debbarma. Nwng thangwi naidi obo Koiramura o simi se kaimani. Mo hai kheno bo buja buja kaijakha, nwng thangwi swngwi di, Bipul Debbarma, Gohor Debbarma, Rajesh Debbarma, Porimol Debbarma, Ajit Debbarma. Mo hai kheno Dosor Poli tei yang Bright Fashion buja buja kaijakha, nwng thangwi naidi. Arun Debbarma, Suman Debbarma, Soilen Debbarma, Bishu Debbarma tei Phalkoti Debbarma. Nwng je sao Jishnu Debbarma mungsa phano khaiya hwnkhe thangwi naidi, ar Khatung Debbarma no ang challenge rwo, nwng Tipra Mothani hwnwi jodi nwng kaisa phunuk twi kai phunuk mankhe Bishu Debbarma BJP yakarwi nai. Ma ani challenge, nwng je Jishnu kunu phano twi phano rwya hwnwi mokol nukya la. Phainai phaidi nwng, borgo agi tamo tongmani, ake dekna bai. Nwng MDC, MLA, tok kotor kotor simi sao. Nwng phainai phaidi, borgo thangwi naidi. Agi, o Ompuri mwkhang hai lama. Ang tutru batru. Tamo thangwi naina, Sri Devi mwkhang hai. O aching pis khai tongo. Thangwi naidi, nwng tong mano. Koiramura thangwi naidi. Lama thangwi naina tei jang wngya, thangwi naidi simang, bo bai wngya tongkha, chini o chonam khe Tiprasa jara bo jaga wngya tongkha sadi. Chwng, nwng jodi no phunukni mankha hwnkhe Khatung Debbarma, ang BJP yakarwi nai, ang challenge ni kok sao. Tiprasani bagwi mungsa khaiya hwnmani jaga mungsa jaga phano kwrwi chini sir tongmani je area o. Ang bai ang sana muchungo, kok simi ta sade, borok tau buchuo, tatal tal saman saman chwng thwikha, kubui bai se phaide, borok saimano nwng tamo khai, tamo khaiya, ang no sana muchungo miya oro Buddho phai lecture rwi kalango, koyekjon borokni bumung kainai. Ang Buddho Debbarmano sana muchungo, nwngbo khwnadi, nwng sao, CPM ni jora, Koiramura hai jagao 10 bar lama phalwi chakha bo. CPM jora, Koiramura hai jagao 10 bar lama phalwi chakha hwnwi Buddho Debbarma sao. A jorao CPM ni chairman sabo, nini ama Kanan Bala. CPM ni chairman, nwng wansugwi naidi. তোমার মা আসলে ছিলেন CPM এর চেয়ারম্যান, তা আপনি কয়তো যে CPM bai chakha laise, keta kaise তোমার মা তো CPM এর chairman. Ni ama CPM chairman ya da, nwng aphuru ni ama hwnwi da mankha, o ama, o lama phaimani tang phalisa, nwng da hwnwi mankha, o BJP phai sab ja sai rwkha, o lama tabuk wngkha, nwng lachiya da, bo sao tamoni sa, BJP dong phaino o lama wngkha do. Hai phano BJP song 25 lakh khe rang cha lai kha po. Nwng o je BJP ni borok 25 lakh taka joni a lama khaphuru rang chai manjagwi tongkha khe nwng proof phunukdi. Ang nono proof phunugwi rwmano o lamani rang sabo chakha. Ang phunugwi rwmano. Thangwi naini chini borok lama bwswk kaham khe khai tong. Kebo rang chaya, kebo chanani bagwi bo phaiya. Ar thangwi naina koima lama, Tipra Motha song chawi nai, lama thutru batu, ko batu kisa phai nai je kami tongwi kha. Thangwi naidi chini ang, kebo phano rang chanani bagwi rang hadiya, tender khaina bagwi kebo rang saniya. Thangwi naidi lama kaham rwi tongna bole, lachiya tong se kok sai tongkha. O BJP song phalwi chao hai chao hwnwi. Lachiya no nwng, ni amano nwng hwnwi da mankha na? Hwnwi manya, norok saimano BJP tei IPFT sorkar phaimani yagulo o jaga Masterpara chumuni o sabo murti kai, sabo kai IPFT tei BJP sorkar, norok jotono nukna sabo Kaka Ramonni obigota. O Kaka Ramon, bo kairu o jaga o, a jaga o kebo phano o Tipra Mothani borok kairiya. Kei phano phaiya, boroni raja, bo kubuni raja hwnlai borok. Ar tabuk khe raja no sinika. Ang sana muchungo, ang challenge ri kok sana muchungo, je borok first chini Maharajani murti ara tagwi thepao, aphuru o school borok rwjakya. Nobar phaikha, a murti kalai thangkha. Aphuru Buddha Remba Facebook live o phainai, kok sao BJP song murti khogwi tang thangkha rajani hinwi nai. Norok aphuru nukbai khana. BJP no murti kaio, BJP no a murti no khongnai hai ya. Last khe bo manjakha tamo, chini borok naithok a o murti biyang thang hwnwi naithokma se nobar phainai, kalaimani abo Masterpara o tisai tongkha. Oro khe chwng abo mankha, thepalai kha, aphuru school bo rwjakya ba. Aphuru Buddha Debbarma phaikha, Buddha Debbarma biyang thangkha, bo tangwi chalak masa, bono naithok gana, hindi masa bolongo hujagwi. Bolongo rubber bagwi hoi haikhe hujagwi. Ei, abo khogya, BJP jong khogya. Abo nobar paise kalaio, ano maaf khaidi hwnwi nakar sani tongkha. Omo hai choritro Buddha Debbarma, nwng no rajani murti ta khana. Jephuru chwng Maharajni bagwi vote achaima salo khulumnani bagwi phaidi hinkhe bo mendrani raja hwno, tamo rajani bagwi pagol, dirgho pagol hai wng tongkha. Challenge khai kok sao, bo ekjona Tipra Motha tongmani, Khatun no beno vote riya bo. Sani aro thango. আমি খাতুনকে ভোট দিত না, আমার টাকা দেন, আমি আপনাকে ভোট দিব। Rang nanani bagwi thango bo. Bo jaga thang. Railway station gana o. Ano phaidi hinwi sao. Sabo Buddha Debbarma. Jisu Debbarma rang rwkha khe ang Tipra Motha yakarwi BJP o phainai. Chwng saka BJP song rang bai paiya. Chwng BJP song rang bai paiya, bo hamjakma bai se phainai, hwnwi bono sao. Kintu bo Khatun no vote rwkha rwya, abo bini kunu sure kwrwi. Kintu tabuk chanani bagwi Khatun ni pise pise wngwi tongo. Ani bagwi phaidi chwng chini Tripura hasteno tabuk swnamwi tongnai ekmatro BJP sorkar simi se, tei kebo swnamwi manya. Bwskangni Lok Sabha chongmari o chwng chini o jaga duita asono, duita no pass khai pass rwi manani bagwi, wngnani bagwi jotono kaibo, jotono hambai, khulumkha, Bonde Mataram, Bharat Mata ki jai, BJP jindabad.